big tree, a woodland. Yeah. Yuh know, so it have big tree deh pon it, nuff mango tree and whole heap a bamboo walk and some heap a something deh pon it, yuh know. So, him have nuff coconut too. So him ketch one man, one a di day him go pon him land, him go see one man up deh wid one bag a him coconut. Yes. So him tell di man seh, "Look yah, yuh a go a jail today, yuh know." Yeah. And him hold di man wid di bag a coconut inna him land. So him a go lock him up. Yeah. Decide seh him a go call police and lock him up fi him bag a coconut. Yeah. Thief, yuh know. So di man seh, "Alright, mi a beg yuh a chance, man. No bother lock mi up, man. Gi mi a chance." Yeah. Di man seh, "Alright, like how mi a go gi yuh a chance, mi nuh just a go gi yuh a chance, so yuh know, yuh haffi go work fi di chance weh yuh a go get. Get. Mi ketch yuh and yuh haffi go a jail, yuh haffi go pay one good piece a money fi dis bag a coconut yah, over 50 dry coconut, so probably judge charge yuh all 3 year fi one coconut. Yeah. And a 50 a dem, so yuh know how it go. So yuh haffi go squit out back dis coconut yah, and nuh go a jail, yuh haffi go do something fi mi nuh lock yuh up." True. So di man weh thief di coconut ask di owner fi di land seh, "Weh yuh woulda waan mi do fi yuh? Mi woulda do anything fi yuh, cause mi nuh waan go a jail. So tell mi weh yuh waan mi do." Yeah. Di man seh, "Yuh see dat piece a land yah weh from yah so to over so? Yes. Go back corner so, come back round yah so, go back over so. Yeah. Big piece a land round 5 acre." Him show him, point out, show him. Yeah. Bare bamboo, yuh know. Bamboo walk, thick bamboo walk. Him seh him waan it fi cut down, chop it down and clean it up fi him. And den him alright, him nuh bother lock him up. Yeah. Yuh know di man go deh go start cut di place fi di man, chop out it, chop out it, chop it, chop it, chop it. Tek him round a 3, 4 week fi done. Yeah. Di amount a place weh di man point out show him. Yeah. Anyway, him go deal it until him done it. Yeah. Right, round a month him tek him. And yuh believe mi seh when di man done chop di place and call di man seh, "Come look pon di work if it suit yuh." Yes. Weh yuh think di man tell him seh when him come fi come look pon di work? And him come seh, everywhere him waan show him chop down now, and bamboo dog rub. Yes. And seh him fi come check it now and see if it suit him. Yes. Di man tell him seh a di wrong piece a land him cut down. And never dat side dem a talk, a over dat side yah. Yuh imagine di, so what, di man, so what, di man seh di wrong piece yuh cut and never dat mi a talk, a over dis side yuh did fi cut. What tek place a di man when him hear dat? Hey. Mi tell di man seh, yuh know, a dat mi know. And now mi a go go a jail. And mi a fight him pon top a it. Cause look here. Any more chopping we a chop? After yuh, mi chop. When mi done fight him. Anywhere else mi a go chop, a must yuh. Mi a go chop. Ah. Memba 1 month mi tek chop down over yah so, yuh know, and yuh a go tell mi now seh a di wrong place. Man. Hey, wah fight mi and him fight inna di bush, man. And mi give back him coconut, cause it cyaan go no more. Deh so grow back, man, when mi and him done fight. Yeah, man, deh so grow back, man. Yeah, man. Dat bredda deh bad luck it still, yuh know. Dat same bredda deh weh mi a tell yuh bout. A something wrong to him fi true, yuh know, mi a tell yuh, yuh know. A facts, man. I know, like, a nuh joke, yuh know. A joke to we, yuh know, but here, a something weh happen inna real life. Di man seh a wrong piece a land him cut, a over yah so him shoulda cut, a deh so him a talk. Right now. So dat man haffi go back to work now, go start cut di next piece. Pretty woulda seh drop down, woulda drop down wid Pretty too. Yeah, man, mi a, any more chopping a gwaan. And yuh a go tell mi seh a wrong place mi chop down. And him a get chop inna di bush, man. Memba di Mi a lef and go home, so anything yuh waan do after dat, a between yuh. Dat mi know all him do go plant up when mi chop, yuh know. So, dat man deh really salt and bad luck it weh yuh hear mi a tell yuh deh, yuh know. One time yuh nuh know wah happen to him. Di same bredda weh chop di land fi di man, yuh know. Yuh know dem kinda man deh inna yuh community, if yuh have any likkle work a do, yuh know seh yuh call dem kinda person deh fi come do it, yuh know. Yeah. If yuh have something fi dig down or anything, yeah, right, yuh have one kinda man weh do dem kinda rough work deh fi yuh and yuh pay him. But dat bredda yah nuh really know di money dem so good. So when di man check him and seh, "Yuh know seh mi have some work down a yard fi yuh do fi mi. How yuh work?" Him seh a $1,500 a day him work. So di man seh, "Alright, come." When him go and him did deh a work, a work, a work, a work, when him did deh a work, good, good and a work and a gwaan. Di bredda seh to, di bredda weh a fi him di home, and him a work wid him bredda. Di bredda get a phone call, so him haffi go run go out a road right away. So him jump inna him car and tell one other youth seh, "Look here, when such man done, give him $1,500 fi mi. Yeah. Soon come back," and jump and drive gone out a road. So here dis a man yah now weh a work. Give who 1,500? A $1,500 mi tell di man seh mi work a day, yuh know, mi nuh want no 1,500, yuh know, bredren. And a rat it gwaan deh now, yuh know, D. Cause di man dem a seh, "Bredren, yeah man, everything alright, man, yuh get yuh 15 bills, man." Di man seh, "No, A 1,500 him fi get, him nuh want $1,500, and if dem gi him 1,500 down yah today, him a chop up somebody. And him a go a jail, 'cause a man a talk bout 1,500 and a $1,500 him fi get and ray, ray, ray. One big excitement him mek, yuh know. Over 1,500 and 1,500, yuh know. No, yuh can kill him dead and no same thing. And him mek problem, mek problem wid di people dem. Di man haffi seh, "Alright, a $1,500." But here a now, yuh cyaan gi him one $500 and $1,000, yuh know. Oh, yuh haffi gi him. Yuh haffi go change up dem and gi him $1,500 bill, mek him see seh a 1,500 him get, yuh know. Oh, a so him a go feel comfortable and know him get pay, yuh know. If yuh nuh gi him dat, a problem, man. Di man seh, "Yuh cyaan gi mi no 1,500, bredda. $1,500 mi and unu bargain fah. Wah unu a come tell mi bout 1,500 inna deh yah fah now?" $1,500. Man seh, "Bredda, mi a go a prison." Seh him a chop up somebody down yah today. 'Cause a nuh 1,500 him fi get, a $1,500 him tell di man seh him work fah. And ray, ray, ray. Hey, one problem di man create. And seh, "No, him nuh want it, him nuh want no 1,500. A $1,500 dem haffi gi him." Draw him mash it, yuh know. Yeah, man. That's why I say $1,500. $1,500. So di man dem haffi tek di money now and go a shop, change up di 500 and di $1,000 and get dem inna $1,500 bill and count dem out. So yuh cyaan gi him no $50 in deh? No, no, man, yuh haffi gi him $1,500 bill, man. A dat di man know, man. Him nuh know money like dat. Him nuh know money like dat, yuh know. So if yuh tell him 1,500, him will mek problem and feel like seh yuh a rob him, yuh understand? Yeah, yeah. But at di end a di day, him nuh realize seh a di same money him a get, yuh know? Yeah, yeah. Him tell himself seh, "Man cyaan rob mi, no bredrin, unu think unu can rob mi, mi a no idiot, yuh know, unu cyaan rob mi." And start mek problem. So a deh so di man dem realize seh him nuh know di money dem, so dem haffi change up. Di next man seh, "No, good man, just go change up di money dem, man." Nuff community have likkle sample man dem. Likkle sample man dem, yuh know, yeah man, wi call him, gi him likkle work and so. Yeah. And him wi go look him piece a yam and sell, and him go look him two breadfruit and sell. Kinda likkle hustler deh. Yeah. Yeah, man. So now so mek di man ketch him a pick him coconut, man. And seh him a go lock him up, man. And decide fi squit him out pon piece a land. And go chop down piece a, and him seh a wrong land him chop. Sir John tell him seh a wrong land him chop. When him done chop, when Samuel done chop di land, man, him seh a wrong land him chop, man. Wrong land yuh chop, bredda. Over yah so yuh did fi chop. So him cause eruption wid him and him inna bush deh, bredda. Yeah, man. Cause eruption, man. Yo, mi a mek problem, man. Mi and yuh a mek trouble. Yes. Nothing cyaan work. Nothing cyaan go so. Yeah, man, wi a war inna bush yah today whole day, man, yuh know. So, a just all about some people, yuh know, yuh have some people weh nuh really understand about certain things, yeah, some a dem too, inna dem community, dem gi dem a likkle drink a rum and one cigarette, and him do anything fi yuh, right? Dem kinda likkle man deh, yuh know. If yuh give him money, just want one likkle money, nuh want big. Every community yuh have one a dem man, him likkle rum and him likkle smoking, yeah. But yuh nuh know why now, people advantage dem kinda people deh. Because dem a tell demself seh, him nuh, him nuh. Yuh got yuh mommy a call. Because dem nuh him feel like seh yuh head nuh good. Yeah. Then dem advantage yuh, yuh know. But yuh know mi and dem people deh get along good, Dorian. Yeah, mi nuh like when people do dat. Anybody weh yuh see weh mi and yuh woulda seh dem head nuh good. But dem sensible and everything, yuh know. Only dat dem nuh act like mi and yuh. But a good people dem. If yuh get fi deal wid dem kinda people deh, dem likkle man weh yuh see people beg full up and pan a water and beg full dem gas pan and, yuh know, chop yuh yard and carry down yuh garbage down a gate and dem likkle kinda likkle man deh. Dem di man deh, when mi reason wid dem, dem sensible, yuh nuh believe. Yeah. Mi reason wid dem kinda man deh. People woulda seh dem mad. But dem nuh mad. A true, man, mi nuh like dem just kinda sick. And a dem alone live by demself. Dem nuh live wid no woman or nothing like dat. And dem, some a dem might nuh get no pickney, some a dem get pickney, and, yuh know, but dem life come down to one stage weh dem just a live like a likkle one man. Yeah. And him hustle inna di community, inna round wid di people yard and dem. So if yuh have one likkle cement, him carry up fi yuh, one 200 or yuh give him one three bills or one five bills. People advantage dem people. Give dem a $50. Alright, and dat mi a get to know. Now a man a carry a bag a cement fi yuh, Dorian. From yah so fi go up di road. And if him tell yuh seh a $50 him want, yuh use yuh conscience. And yuh man check. Memba yuh drop 10 bag a cement down yuh gate, yuh know. And a likkle kinda nuh good man yah, wi woulda seh dem head nuh good. And yuh tell him carry dem, and him carry dem up, and yuh a go give him $50 fi carry one. And when him tell yuh seh a 50 fi carry one, yuh inna fi yuhself. yuh haffi go gi him something more. Yuh cyaan carry up, so yuh look pon it. Speaking, him carry up di 10 bag and yuh seh, "How much mi fi gi yuh now?" And him seh, "Gi mi one five bills now." Oh my God, man. Look inna yuhself, look inna yuhself, man. See one 2 grand, see one 2 grand yah, man. Yeah, man, or one $1,500, man. Yuh know weh mi a deal wid, man. Mek di man go feel good, man. Yuh know when mi use dem kinda people, dem do anything at all fi mi. When mi pay him done. Memba mi tell yuh, anything mi have fi do, him ready fi do it fi mi. When mi done, mi gi dem all one dragon, yuh know. Mi have dragon inna house, mi gi him one dragon and mi gi him him 2 grand or mi gi him him two five, depend pon weh him do fi mi, yuh understand? And yuh gi him a smoke, same way. And mi gi him a spliff same way, whatever mi have, mi still gi him something same way. Yeah. Dem man deh, anytime mi call dem, dem ready. 'Cause yuh cyaan carry up one, yuh know. Alright. And a man a go carry up yuh cement up yuh yard fi yuh, or yuh cylinder, him go full it way down di road down weh yuh gas sell and carry back up to yuh house and yuh gi him $50, man. Yeah. Dat terrible, man. A man full four pan a water fi yuh, four jug a water from way down at di pipe, carry way up on yuh hilltop fi yuh, and yuh gi him Every treat people and treat people good, yuh know weh mi a seh? So, a dem ting dem mi like fi put pon di table, man. Fi share wid people, share di love, show people love. 'Cause a lot a wi nuh know love. A lot a wi nuh have dat inna wi, yuh understand? So, right. So, love a one something weh yuh haffi try put out there. Mek people understand weh yuh a deal wid. Show people di ting dem weh yuh been through and weh can happen to yuh and people inna yuh surroundings. No fake pon media. Right. Yuh get mi a seh? Right. Yuh haffi real. Yuh haffi real. Yeah, yuh know. So, a dem ting deh, yuh know. Yeah. No fake, no fake. Yuh just know seh a so di ting go, man. Yuh haffi original and real, yuh know. Yeah. So, people, unu know, a Brooksy and di team, which mi tell unu seh a one likkle place wi deh, a show wi face. Right. Yeah, as di man did seh, mama coulda send him face still, yuh know. Him neither pick yuh come, him coulda send him face go to work. Yeah, mi seh mi a come show mi face. Yeah. But di man seh, I know, yuh neither Yuh neither fi come. Just send yuh face. Yuh coulda just send yuh face, yeah. Yuh coulda just send di face. 'Cause if yuh a go show yuh face a grave digging, yuh body nuh need to go. Yuh nuh need to go, right? Yuh coulda just send di face alone, yuh know? Right. Yuh nuh mind how yuh waan send it, yuh waan send di face go show. 'Cause memba, a yuh face yuh waan fi show deh, yuh know. Take one picture and get pretty fi care. Well, all a dat too, or yuh draw it pon one piece a paper and go put up it down deh pon one tree. And know seh a Cherry face dis. Cherry cyaan get fi come go into him face. Yeah, right. Yeah, mi good up friend Auntie, grave digging. Yeah, down a Snow Hill wi deh, yuh know. Wi good up, good up friend people dem, yuh know. Right. Yeah, Trees people dem. Nice skin friend dem, yuh know. Yeah, man, big up unu self, people. If unu can see, as wi tell unu seh a Snow Hill wi deh, yuh know. So Auntie gone, yeah, but not forgotten. No time, no time. Rest in peace, Auntie, yuh know. Big up unu self, all a mi fans dem out inna di world, ever.